بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Nakauna sin limabay tungud sin al-istinja, hal sin pag-istinja. Bihaun lumatun kitaniyu pa adab al-istinja. Adab al-istinja wa qada'il hajah. Hati niya pangaddatan marayaw, adab sin pag-istinja. Wa qada'il hajah, iban pagtunay sin hajat, amuna in laung sin pakatu, pag number one, iban pag number two. Qada al-hajah. Awn manga adab, pangaddatan marayaw, subay jagahan sin Muslim apabila siya mag-istinja, duun na ka mangihi' atawa kan mangjamba. Aw. Ha supaya kita di' mahilu iban di' maglamugut in manga adab, bahagiun natu' mag-upat. Bahagiun natu' mag-upat. Amuna in sulat ha whiteboard. Muna-muna, ما يتعلق بالمكان. Amu in tumaalluk pa tampat. Unu naman in tampat, amu in di' siya manjari pag-istinja. Tangkisan mu in manga tampat ini. Ayaw kaw mangihi' dayn duun. Labi luba, ayaw kaw mangjamba dayn duun. Manga tampat in panagnaan parmangihi'. Awn yan isab aturan, يتعلق بالدخول. Tumaalluk siya pa pagsud. Bang kita sumud pa tampat pag-iistinjaan, biya' na sin kasilyas. Iban sin gumuwa' kaw dayn duun. Awn adab. Hinangun, di' pa kaw makasud ha lawm kaw sin tampat yaun. Iban ha waktu kaw gumuwa', awn da isab adab, manga duwa hipasugsug katu' sin siya. Na. In hikatu parbahagian, ما يتعلق بالجهة. Amu in manga adab, tumaalluk siya pa amu in jiha, direction. Awn yan, haram in mangihi' kaw, atawa kan mangjamban kaw, harap mu pa qibla. Atawa kan taykuran mu in qibla. Na. Awn yan isab adab, يتعلق بحال قاضي الحاجة. Adab tumaalluk pa tau amu in magtutunay sin hajat niya yaun. Amu mag-istinja tuud yaun. Unu laung ta bihan in adab patut niya pakayun ha waktu siya mag-istinja. Na. Amu ini in kawaun natu' ha dum ini bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Na. Muna-muna, panagnaan parbahagian. Tungud sin tampat, ما يتعلق بالمكان. Unu na man in tampat tangkisan ta? Ha waktu kita نتبول أو نتغوط. Ha waktu kita mangihi' atawa kan mangjamban. Muna-muna, يجتنب التبول والتغوط. Tangkisan mu in pag-ihi' iban sin pagjamban. Isa, في طريق الناس. Ha lalabayan sin tau. Ha lalabayan sin tau. Atawa kan manga tampat paglilingkud-lingkuran sin manusiya'. Ibut ayaw kaw tuud mangihi' dayn. Upamahan niya. Awn tampat kasusuban sin tau pagmimiting-mitingan. Susuban sin tau pagmimiting-mitingan. Saka mahapun, maglingkud-lingkud sila dayn duun, magmiting-miting. Sakali, in kajahallisan sin tau yaun pagdum, bukan niya time bomb dayn duun. Ang itungan duun. Sa' laung niya, wayruun da makita'. Mangjamban. Ha itungan sin majlis sin tau. Atawa kan lalabayan. Lalabayan sin tau. Amun wayruun dapat in tau maglabay tuud dayn duun. Biya' sin dayn di ka. Tumtuman ku in amun yaun ha bibikluan sin jeep lower yaun. Bibikluan siya yaun sin katan jeep. In tau dayn duun magnaug. Di' kaw makalabay dayn duun, amun laung mu. Sandalan mu lumabay. Tahanan mu tuud, di' kaw lumapas. Namatay kaw, sin amun. Di' kapanpanan in bahu'. Lalabayan sin tau. Mayta'? Sabab makarihil kaw kamudaratan ha manusiya'. Karihil kaw kamudaratan. In tau bihaun di' magpikil. In agama Islam, liyarut niya in kamudaratan dayng ha puunan. Ampa in Rasul nagsabda hadith, hawpu'-hawpu' sumagawa', in kamatunan niya mahaba' iban sin maladju', hadith in Rasul, لا ضرر ولا ضرار. لا ضرر, ayaw kaw dimihil kamudaratan pa baran mu, ولا ضرار, iban ayaw kaw dimihil kamudaratan pa pagkahi mu. ha tampat paglalabayan sin tau. In hinang mu, dimihil kaw pumudarat. Sa' magbahu' yan, mahu' panga. Na pagbahu' panga, in tau katan, di' na makalabay marayaw. Pag-ubus in tau biya', majaga na madtu biha', arakala' kugdanan in manga pantalon nila, atawa kan gamis nila makasagid man, na malawa' na in pangadul sin tau. Malawa' na in amu in biya'. Kuwan sin tau yadtu laung niya, arakala' laung niya na, kiyalummian niya, di' ku na maramag sambahayang. Na hangkan da, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, nagsabda hadith. Tayngukan na. Supaya awn adab natu' pag-istinja. In sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, Sahih Muslim, dayn kan Abi Hurairah radiyallahu anhu, قال النبي صلى الله عليه وسلم: اتقوا اللعانين. اتقوا اللعانين. قالوا: وما اللعانان يا رسول الله؟ قال: الذي يتخلى في طريق الناس أو في ظلهم. Tangkisin niyu sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in duwa parakala' mangdahi la'nat. Parakala', duwa parakala' mangdahi la'nat, tangkisin niyu tuud. Amu in mahinang sabab kala'natan kaw. Tangkisin. Unu in muna-muna? In panagnaan, الذي يتخلى في طريق الناس. Muna, amu in manusiya' mangihi' atawa kan mangjamban ha dan lalabayan sin tau. Mangdahi yan la'nat kaymu. Mayta'? Sabab bang kaw mangihi' ha lalabayan, atawa kan majlis maglilingkud-lingkuran sin tau. Na pagkaun mawn sin manga tau, pagkita' yaun na in jamban. Ha unahan nila na himahantal na dayn duun. Na unu in hipamung sin tau? Sanglitun kaw sin tau di'. In hipamung sin tau kiyakangug laung niya in hinang. Amu na in mababa'. Na bang manga tau amu in biya' in dila' magaan da kuman mamicharahan mangi', na arakala' karuwahan siya, bang man laung niya piyagmurkaan in taat ini laung niya. Na ikaw in himinang. Ikaw in dimaas sin la'nat pa baran mu, ha sabab sin nangihi' kaw ha mataran paglalabayan sin manusiya'. Hangkan da subay kita majaga. Ayaw kaw dimihil kamudaratan, ha supaya kita amu in di' kamicharahan sin tau atawa kan karuwahan la'nat bukun. Na ampa in lawang langit di' ta kaingatan. Arakala' ha sa'bu siya imiyan liya'natan in tau kaya amu in kimuan ha ini. Atawa kan bang man piyagmulkaan in amu in himinang ha ini. Sa'bu siya namung ukab in lawang langit miyustajab na makaulung kaw. Pagkita' mu yadtu na kaw mana tungki. Yaun kaw mana naglilingkud-lingkud, in duwaa kaymu yadtu nagkabaan-baan harap pataas sin langit. Siyambag sin Tuhan katan, na nagmula na kaw. لذلك اتقوا اللعانين, tangkisi niyu tuud in parakala' mangdahi la'nat mawn pa ginhawa-baran. Isa. In hikaruwa, tangkisan mu tampat. Sibu' da kaw mangihi' atawa kan mangjamban. ثقب في الأرض. ثقب. In hati sin thuqub, lungag ha lupa'. Atawa kan lungag ha manga dingding bihan, atawa kan ha manga unu-unu na. Amu in kamaumuhan, piyagbabayan sin binatang. Kaibanan. Na bang kaw makakita' lungag, laung kay kadtu ta. Nakahula' kaw ha mamariki'. Na mataud siya na mangkakang bugtang dayn duun na. Mangkakang na mangbiya' ka, kuwan niya. Makullu. Nakita' mu in lungag. Yun na laung mu malingkat siya ini, awn na septic tank ta sa. Liyubak mu madtu, tripuy na niya. Dapit adlaw. Nakalanggal na puasa. Mayta' yadtu? In nahinang mu langgal sara', آذيت الحيوان, miyula mu, dimihil kaw kamudaratan ha piyapanjari sin Tuhan binatang naghuhula ha lawm dayn. Arakala' yaun manga naghahali-hali manga kaham, naghahali-hali manga kulluk, atawa kan has. Magam-gam bang manga kaham. Na manga haringding yaun, awn lungag pagkita' mu, awn lungag ihian. Awn tuud has naghahali-hali. Na pagkita', yadtu na nagpulagsik in amu in ihi mu pa lawm. Gimuwa', di' niya kasandal in bahu'. Magtuy kiyawasan in awrat mu. Ampa nakutkut in amu in umul hambuuk. Na miyatay na. Imangi', in marayaw. Na hisiyu in nagkarupangan, himinang sabab nangdahi pa binatang yadtu kumamas. Nangdahi pa binatang himinang sin amu in, dipinan niya in baran niya. In nahinang sabab ikaw. Sabab miyula mu siya. Misan sa ini sa bisyu. Bang magipit na, misan in kuting yaun, mangamas na. Hangkan dayaw. Bukun ikaw, bukun hati kaw in naghuhula' na ini ha dunya ini. Awn binatang piyapanjari sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biya' da isab sin kita, mabaya' sin amu in parasahan marayaw. Hangkan da in Rasul sallallahu alayhi wasallam nagsabda hadith. قال النبي صلى الله عليه وسلم، hadith riwayat sin Imam Dawud, Abu Dawud, dayn kan Abdullah ibn Sarjas. Abdullah ibn Sarjis radiyallahu anhu, قال: نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبال في الجحر. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يبال في الجحر. Piyanglangan sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in ihian sin manusiya' in juhur, in lungag, duun nakahalupa' atawa kan ha manga dingding ha manga simintu. Ayaw, tangki simintu. Ini katu niya. تحت الشجرة المثمرة. Mangihi' kaw atawa kan mangjamban ha sawm kahuy namumunga. Sawm kahuy namumunga. تحت الشجرة, ha sawm kahuy, المثمرة, namumunga sa'bu in kahuy. Laung ta awn tabis. Tabis. Atawa kan mangga. Unu-unu na. Labanus. Namumunga, nangagaddung-gaddungan. In kapaya niya biya' ini nahilug na. Tabis niya namutapal. Napulikit in amu in manga laung ta bihan. In bunga ha taas. Sakali in hinang mu. Maglawag na kaw biya', "Oh, way kahiyan ku ini." Awn kasilyas, nakalisuk ku. Laung mu sibu' da sandi na, kuwa sa tabis. Liwak ku na akin sin tabis. Hangkajam kaw ya. Na in hinang mu nakalanggal kaw sara'. Nakalanggal kaw adab. In tampat ha sawm sin kahuy namumunga, piyanglangan sin sara'. Mayta'? In sabab, صيانة للثمر, hipagparihala' ha bunga. Sabab bang mu ihian in sawm kahuy, sarta' in kahuy yaun namumunga, na bang awn mapakpak bunga, mapakpak mahug, mangga na ka, magpalam na ka, tabis, atawa unu-unu na, ampa mahug madtu pa tampat, amu in bakas mu piyag-ihian, danan na sin najis. Na bang siya kiyugdan na sin najis, in tau, tabiat sin tau تعافه النفس. In tau di' na kuma'. Laung niya, yaun na laung niya naglingid-lingid ha najis. Paghihian sa aku laung niya. Na unu na hinangun sin tau, kaun putun ampa hibugit. Na malawa' in kamumpaatan sin bukang kahuy. Na hangkan da tuliang kita sin sara', ayaw. Na amu main yaun. Hangkan nangihi' da duun nang-jamban, tagha' na huk mawn, pa-jamban, na way na. Di' na yadtu mapakay, iban di' na magmumpaat in bungang kahuy sabab sin kiyalummian. Hangkan da, liyang kita sin sara', ha sawn kahuy namumunga. Sari na bang amu in laung ta kahuy di' na magbunga, magangga. Magangga. Sa' ayaw sadja isab in kahuy yaun kasuban sin tau, paglingkud-lingkuran, na mahug kita pa hikpanagna'. Na, in hikaupat niya, في الماء الراكد. في الماء الراكد. In hati sin ma' ar-rakid, tubig ar-rakid, amu in di' magdagan, di' mag-anu. Amu in stagnant water. Manga tubig kukung, atawa kan amu in tubig tubud, awn sa magkuwa'. Na in tubig tubud yaun, atawa tubig kukung. Sari bang tiyu'-tiyu', دون القلتين tiyu'-tiyu'. Ayaw mu kadtuun, ihian mu niya. Sa' bang in tubig tiyu'-tiyu', ihian mu na, mahinang na najis. Mahinang na najis. Na bang na mahinang na siya najis, wayruun na magmumpaat. Di' na makawa' hipag-ayil, di' na makatahan. Atawa kan tubig, misan siya tubig mataud. Ayaw kaw madtu mangihi' kaw tuud-tuud mu ihian madtu bihan. Sabab, na in tau manghilummi na. Kung na marayaw. Hangkan da, in Rasul sallallahu alayhi wasallam, sabda hadith, riwayat sin Imam Muslim dayn kan Jabir radiyallahu anhu, قال: نهى رسول الله أن يبال في الماء الراكد. Piyanglangan laung sin Jabir radiyallahu anhu, sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, mangihi' kaw dayn duun ha tubig, amu in tubig di' mag-anud, magdagan. Stagnant water, sa' mayta', lumummi' mahinang najis, bang mahinang na najis, di' na siya mausal. Na, di' na siya mausal. Na in nasabbut ha hadith, mangihi'. Na biya' diin na in mangjamban kaw ha lawm, labi awla, di' tuud manjari. Misan sadja in mangihi' piyanglangan, labi awla, in amu in mangjamban na kaw tuud dayn duun, hiyaram sin sara' in parakala'. Tangkisan natu' in upat ini. Muna-muna, في طريق الناس, aran lalabayan sin tau, atawa kan paglilingkud-lingkuran, mangdahi la'nat. Hikaruwa niya ثقب في الأرض, lungag ha lupa' atawa kan ha manga dingding. Hikatu niya تحت الشجرة المثمرة, ha sawm kahuy sa'bu namumunga. In hikaupat niya, الماء الراكد, tubig stagnant, di' siya mag-anu, di' magdagan. Na, amu yadtu in tumtumun natu', ha tungud sin tampat amu in di' manjari mangihi' atawa kan mangjamban. Mari kita pa amu in parbahagian hikaruwa. ما يتعلق بالدخول, amu in tumaalluk pa pagsud, pa قضاء الحاجة, pa kasilyas pagtutunayan hajat. Unu in isab in aturan? Unu in adab kita sumud? Muna-muna, in sunnah, hinangun sin biya' katu'. Kaw sumud pa lawm sin kasilyas. أن تقدم رجلك اليسرى. Paunahun mu in siki mu lawa. Siki lawa. Bang kaw sumud, lawa in hikadtu mu muna pa lawm sin kasilyas. Na, bang kaw isab gumuwa', in makauna pa aku. Lawa in makauna bang kaw sumud, bang kaw isab gumuwa', tuu in usalun mu, sabab amu yadtu in matup. In matup, bang kaw amu in pa tampat malummi', lawa in usalun, bang kita gumuwa' dayn ha malummi', tuu in usalun. Na. Pag'ubus, siyunnat kātu'niyu in dumuwaa. Di' kaw sumud. In dumuwaa. Mataud duwaa. Sabbut. Nalukat natu' dayn ha Rasul sallallahu alayhi wasallam, ha tungud sin pagsud. In duwaa, amu in kaingatan sin kamatauran, mamung kaw, اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. بسم الله. اللهم إني أعوذ بك من الخبث. Bukun khubuz, ha? In khubuz tinapay. من الخبث. من الخبث والخبائث. Malakut siya. Amu na ini in ilmu'. Landu' in halga' sabab adlaw-adlaw mu piyapakay. Duwal baha' bang kaw di' na sumud pa lawm kasilyas. Kaw nagyamal amu in kapatan adlaw in magsud pa kasilyas. Sa' bang kaw magsud da, kagunahan mu tuud ini. Mahalga' tuud ini, subay mu siya hapal. Amu ini in pagiyanun ilmu'. Babaw-babaw sa panimbulian sin agama. Misan na kaw isab mag-ilmu' sin sataas-taas, bang in foundation man basic di' mu kaingatan, unu in kagunahan? Hangkan da bihaun subay kita mangadji' sin basic. Bat ta hikapanghindu' pa manga kaanakan iban sin katan amu in laung ta bihan sakup. Na, mamung kaw bismillah, ha ngan sin Allahu Ta'ala. Maanahan. Allahumma, ya Allah. Hati sin Allahumma, ya Allah. Inni, sabunnal tuud in aku. A'udhu bika, magpatilimun aku kaymu. Magpatilimun kaw. Hati niya sakaula-ula awn kuntara ha lawm yan. Hisiyu in kuntara ha lawm yan? Duwa. Hi khubuth, iban hi khaba'ith. Hisiyu in khubuth? In khubuth, jama' sin khabith. In khubuth, amuna in saytan usug. Saytan usug. Amu yan in panagnaan satru' mu ha lawm sin kasilyas. In satru' hikaruwa ha lawm sin kasilyas, hi khaba'ith. Amuna in saytan babai. Duwa. Duwa in pagpatilimunan mu, sabab in sila ini advantage. Abante na in kaymu, mayta'? In sila ini kakitaan nila kaw ini, kaw di' mu sila kakitaan. Na bang sila turun nila mangjilak ampa wayruun habay-habay mu, manjari na pagpanayaman in awrat mu ha lawm. In babai pagpanayaman in awrat. Manjari kaw biya' manga sanaw-sanaw sin manga kuwan niya, manga latik-latik in awrat. Manjari yan. Manga minjaw laka. Na di' sa kan mabaya'. Kumpas ku bang awn tau himinang biya' tulumatik sin amu in kuwan mu sa'bu ku yaun, hipagpunu'. Sa' di' mu sadja kasayuhan, paghinang mu yadtu kaymu. Kunu', apabila kaw di' makaruwa sin duwaa ini ha waktu kaw sumud. اللهم إني أعوذ بك. Ya Allah, sabunnal tuud in aku magpatilibun kaymu, dayn ha saytan satru', saytan usug, iban sin saytan babai, khaba'ith. Na bang saytan usug, biya' diin. Narakala' di' masabbut in kaibanan, sumud in satru' dugaing. Sa' bang amu in ini way na, malapnas na sila katan. Hangkan na-memorize in Arab niya. Na hangkan da in Rasul sambil in magsuuk pa asawa. Hinduan kita. Habay-habayan. Pagbubulaw saytan. Sabab in jawlaka, in jilaka sin saytan. Sambil amun sumuuk kaw pa asawa, lumamud. Lumamud. Hangkan na awn adab. Hangkan kaw magsuuk, pagtamun kamu. Bukun kamu biya' sin magla-live yaun karuwa-bihan, wayruun kagawa-gawa. Awn kuntara niyu makakita'. إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم, laung sin Qur'an. Sabunnal tuud in siya. Amu in kuntara, saytan, jawlaka. يراكم, makakita' kaniyu. هو, siya, وقبيله, iban sin manga tribe niya, من حيث لا ترونهم, in kamu di' niyu kakitaan sila. Di'. Hangkan na abante sila. Na bang wayruun habay-habay mu, na makaulung kaw. Pangannal mu ikaw ra in nakakukuan pa asawa mu, sakali awn tuud sumuuk dugaing. والعياذ بالله. Unu in hipamung mu bang kaw sumuuk pa asawa? Kung sadja magkawas na magtuy. Mamung kaw, bismillah. Hangkan sin Allah Ta'ala. اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Nahapal na? بسم الله. اللهم جنبنا الشيطان. جنبنا. جنبنا الشيطان. وجنب الشيطان ما رزقتنا. Lingkat sin duwa hukum. Bang yaun na sungsung mu. In saytan, jawlaka. Amu in sumud pa amu in bilik mu, iban sin asawa mu, masunug. Awn taming, iban awn utlang mu dayn kanila. Na bang mu yan nasungsung, in bayta' sin Rasul, ampa tiyakdir sin Allahu Ta'ala, rijiki' kaw ha dum yan anak, lipuas, salamat in bata'-bata' dayn ha saytan. Na bang in bata' na awn, wala' mu nasabbut in duwaa yan. Na bang kagumsanan sin panghinang-hinang sin saytan, gumuwa' in bata', kiyaun asag, siya saytan. Hangkan da hapalun ta. Oh, ayaw kaw tuud laung, biya' liit na aku, ini na siya ini. Uy, pagliit. Makami in liit dayn sin amu in way na tuud. Hapalun mu, بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا. Ampa kaw sumuuk, ha lawm mu بإذن الله تعالى, ha lawm kaw pamarihala' sin Allah Ta'ala. Na, mari kita patag. Na, يقدم رجله اليسرى عند الدخول, paunahun niya in siki niya lawa' bang siya sumud, ويمناه, iban tuu niya, عند الخروج, bang siya gumuwa'. Ampa siya mamung, before siya sumud, بسم الله، اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Na, na bang siya gumuwa', awn da isab duwaa, mustahab, miyarayaw sin sara' in hipamung. Unu in duwaa bang kaw gumuwa'? Paunahun mu in tuu. Ampa kaw imiyan, غفرانك، غفرانك، غفرانك. In hati sin غفرانك, kaampunan mu, kaampunan mu, kaampunan mu, ya Allah. Ampa mu siya sugbatan sin duwaa ini. غفرانك. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى وعافاني. الحمد لله الذي أذاقني لذته وأبقى في قوته ودفع عني أذاه. Wayruun makahapal. Way. Dumul pa Facebook katan. Wayruun mahapal sin tau biya' aku. Kung biya' sin mamaas-maas na kaw na yadtu. Misan bukun mabuntul, iyahapal nila tu. Na, hangkan da mabarakat. غفرانك. Sin mabaya' magpasulat, awn da puas Isya, manjari sulatan siya. O pa sin time na. غفرانك, kaampunan mu ya Allah. الحمد لله الذي أذهب عني الأذى. In katan pudji pa Allahu Ta'ala, amu in nag-ig sin mudarat dayn kāku'. Sa' bang di' maig in ihi' di' gumuwa', iban di' maig in jamban di' kaw makapangintaw, tabiya' da kuman, na mudarat sa dakula', sakit dakula', makamatay ha tau. Karna' tuud magsukur kaw magtuy bang siya gimuwa'. Pila sadja in manusiya' di' gumuwa' ha lawm yan, subay kuwaan, buslutan, buslingan dayn ha sipak ampa gumuwa'. Pagsukur kaw pa Allahu Ta'ala. الحمد لله الذي أذاقني لذته. In katan pudji pa Tuhan amu in piyananam niya aku sin lanab sin parakala' ini. Waktu siya gumuwa', nagtatahan kaw bihan, mangi' da kuman parasahan, paglingkud mu pa baul pagguwa', kaw sin makanapas. Bang pag-iyan mu, success. Piyananam kaw sin Allahu Ta'ala sin dayaw niya. Pakaw imiyan, وأبقى في قوته. Piyatattap niya dayn di kāku' in kusug. ودفع عني أذاه. Iban piyalayu' niya dayn kāku' in lummi' iban sin kamudaratan sin najis. Na, amu yan tuud in laung ta ha tungud sin pagsud iban sin pagguwa'. Mari kita pa hikatu. Laung ta. Pila minit na? 5 minit na kumain na kapin. Isab pila in bang? 7:20 pa. Na, awn pa. Tayyib. Mari kita pa amu in tungud sin يتعلق بالجهة, direction. Pa direction. Na. Ha tungud sin pag-direction. Amu in, unu ta in direction bang pakatu ini? Ha? Harapan, harapan. Tudju amu in kuwan niya, kuwan ba? Tudjuhan. Oh, tudjuhan niya. Hiyaram sin sara' in humarap kaw pa qibla. Manghi', laung ta bihan qibla, amu in qibla. Manghi' kaw bihan. Atawa kan taykuran mu in qibla. Hiyaram sin sara', apabila in kaawnan mu في الفضاء. Unu in hati sin fada? Hati sin fada, yaun kaw ha pantayan. Bukun kaw ha lawm manga kasilyas. Awn na mu in biya' taming tabun. Hiyaram sin sara' in humarap kaw pa qibla. Atawa kan tumaykud kaw dayn ha qibla. Apabila in kaawnan mu في الفضاء. Unu in hati sin fada, yaun kaw ha pantay pawa. Tallang talwas. Laung ta biya' sin, dayn di, wayruun taming. Awn, humarap kaw pa qibla, manghi', atawa kan taykuran mu bihan, mangjamban kaw, haram. Biya' in parakala'. Di' manjari. Di' manjari. Na. In bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, إذا أتيتم الغائط, apabila kamu makawn pa tampat pagjajambanan, فلا تستقبلوا القبلة, imut kaniyu ayaw tuud kamu humarap pa qibla, ولا تستدبروها, iban ayaw kamu isab tumaykud dayn ha qibla, ولكن شرقوا أو غربوا, malaingkan harap kamu mari pa sadlupan, atawa kan harap kamu pa subak. Tayyib. Okay na? In yadtu bang ha fada. Hati sin fada ha pantayan, wayruun taming, wayruun utlang. Okay na? Sumagawa', apabila in kaawnan mu ha pantayan, sa' biyutangan mu satir. Ma ma'na satir? Hati sin satir ini amun biyutangan mu taming. Atawa kan biyutangan mu biya', unu ba ini? Tampan. Ha hal yan, bang in kaawnan sin amu in tampan mu yaun أكثر من ثلاثة أذرع. Labi siya dayn sin 2 dhira'. Hati niya, amu in, unu ta in harap mari yan? Hangasta ka? Ha? Amu in harap mari, unu ta yan? Hangasta bang katu'? Ha? Dhira'. الله أكبر، الله أكبر. Bang in kaawnan sin amu in tampan mu yaun. الله أكبر. Naam. الله أكبر. Pausun ta na in bang tari. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. حي على الصلاة. حي على الفلاح. Manga English to, manga English to. Manga magsulat English. English yun, tana? حي على الفلاح. English yun, tana? English yun, tana? English pa, na dyan sa sulat. English na rin po, eh. Bismillah. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Na, karay na kuman. Continue natu'. Balikan ku in hiyaram sin agama Islam, in humarap kita pa qibla atawa kan tumaykud ha fada amu in wayruun tampan. Sumagawa' bang mu biyutangan tampan, ampa in kaawnan sin tampan mu yaun, limiyu siya dayn sin 2 hangasta'. Estimate sin manga ulama 150 sentimeter. 150 centimeter. Maunu in taas sin 150 centimeters? 2 hangasta'. Ha? Hangkametro tunga'. Hangkametro tunga'. Hangkametro tunga'. In taas sin tampan mu. Misan wayruun na, misan amu in yaun na kaw ha fada, bang mu amu in laung ta biya' biyutangan da tampan, in amu in pagkakadaan mu haja, jari na. Bang man awn tampan. Pag'ubus dayn kaw ha tampan mu, amu in biyutang mu tampan yaun. Naam. Subay kaawnan sin manusiya' di' siya makalayu' dayn ha tampan niya. Kulang maglabi 150 centimeters. Amu hati niya hangkametro iban tunga'. Hati niya amu in tampan. Amu in tampan subay, amu in makatampan sin awrat. Ini manga bihan, okay na. Bang kaw limingkud, di' na kaw kakitaan. Tama, di' na kaw kakitaan. Sabab in tampan mu bihan, amu pa ini pagtampan mu bang bihan. Anak manuk sa aku. Kita', kasi mataas-taas. Na subay sa in tampan mu yaun, di' kaw makalayu' dayn kaniya, kulang maglabi hangkametro tunga'. Na bang yaun in tampan mu, yadtu kaw dayn didtu, unu pa in pus. Kay kaw sumuuk. Bat kaw amu in makajaga. Hangkan na laung sin manga ulama, subay di' makalayu' in tau mangjajambal, mangingihi'. Dayn ha tampan biyutang niya yaun di' siya makalayu' 150 sentimeter, kulang maglabi hangkametro tunga'. Sa' bang kaw yaun na ha lawm sin bay, tampat, awn na in CR tuud biyutang, pagjajambalan, taga dingding, taga tampan, taga katan, wayruun da sa' di' misan kaw makatudju pa kibla. Wayruun da sa'. Jari. In pagiyanun dayn di, bang kaw ha fada, amu in tallang taluwas ha marap kaw pa kibla, tampara sa pa kibla, sabab in kibla, amuna in samulya-mulya tampat. Na bang sawpama in samulya-mulya tampat, amu in laung ta biya' halipuluhun mu, pangjambanan mu, humarap kaw tuud madtu, amu in amu in piyanglangan. Na, mari kita pa amu in يتعلق بحال قاضي الحاجة. Tumaalluk pa tau amu in magkakada haja. Muna-muna, in adab sin tau, amu in tau tuud magkakada haja, أن يعتمد على يساره وينصب يمناه. In labi afdal bang siya mangihi', in lawa niya, in tuu niya ini pataasun niya biya', biya' niya. Itanda, biya'. Biya' makita' mangihi'. Ini, di' kaw mangusug, ini patindug. Na. Okay, wala' baliska. Baliska, pag niya baliska. Pwede ha. Apa in lalabayan sin ihi'. Biya' madtu timutungki'-tungki' pa baba'. Bang yadtu gumuwa', malu ha hirap kumain, lumaruy na sadja pa baba'. Gumuwa'. Amu yadtu in panagnaan, أن يعتمد على يساره وينصب يمناه. Naam. Pag'ubus bang kaw sa'bu nangihi', atawa nangjajamban, ayaw kaw humangad pataas sin langit. Dayn ha manga adab. Bukun kaw ya mag-imagine, mag-itung sin bituun siya, katan. Ayaw. Iban ayaw da isab kaw dumumul mawn, aturun mu tuud in awrat mu. Aturun mu tuud bihan. Lilungun mu. Atawa kan kitaun mu in manga pagguguan najis, ayaw. Bukun yadtu matud. Naam, bukun yadtu matud ha kahalan sin manusiya'. Naam. Damikkiyan, makruh, gam mayan hiyaram, in magbichara ha sa'bu nangjajamban. Amu ini in kamatauran. Magbichara. Yaun na law, kumatiyung in cellphone bihan, kaun in cellphone, hello? Na, pila sin in ista' bihaun, in hangka-kilo, pila na? Allahu Akbar. Yaun nangjajamban. Atawa kan kaunun sin kaibanan ku, ubus na kaw. Sambungan in tau. Ubus pakaraw kaw na, tagad na ba kaw laung niya duun? Ayaw magbihan. Tabang amu in subay na kaw tuud sumambung. Magpata'nus sadja kaw kaniya sin ikaw yaun pa lawm. Yari pa aku ha lawm. Hinduan mu in tau ha lawm sin bay. Di' aku makasambung bang aku yaun ha lawm. Di' manjari magbichara. Unu in bayta' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. حديث صحيح, kiyariwayat sin Imam Abu Dawud. قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا يخرج الرجلان يضربان الغائط كاشفين عن عورتهما يتحدثان فإن الله عز وجل يمقت ذلك. Ibut sabda sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, ayaw gumuwa' in duwang katau mangjamban, biyubuki sa in awrat karuwa, sakali mag-meeting karuwa. Yadtu in hambuuk, yari in sipak in hambuuk. Jo, pakain kaw pag-ubus ini. Mag-meeting karuwa. فإن الله, sabunnal tuud in Allahu Ta'ala, يمقت, kabungsihan niya magbichara. Tumtumun man, mabungsi in Allahu Ta'ala. Mag-meeting, atawa kan yaun kaw ki manga newspaper, maka sinakkal sin Milikan, uma newspaper, magbasa bihan. Atawa kan magsambag manga text. Yaun in, unu in marayaw. Sabab in kasilyas tampat malummi', pagtutunayan sadja hajat, bang maubus guwa' kaw magtuy. Kaw maglugay dayn duun, kaw matug ha lawm sin kasilyas. Naam. Na in kaibanan magsiga pa ha lawm, in kaibanan duma pa biya' baun-baun niya, biya' magkutup-kutup, makurupuk ha lawm. Bukun yan pagkukutup-kutupan sin amu in kurupuk. Naam. Na subay ta tuud tangkisan, in manga parakala', yadtu supaya kita di', amu in laung ta bihan, makalanggal siya. Damikkiyan, in aturan sin magtutunay hajat, الاستنجاء باليسار, bang kaw mamaupu', lima mu lawa. Bang kaw maghus sin awrat mu, magpaguwa' kaw sin anak ihi' lawa. Piyanglangan in mangihi' kaw, iyuulinan mu in awrat mu sin tuu mu bihan. Ayaw. Lawa, subay pag-ulin mu. Awn in kaibanan mahinat pa bihan, pa siya ana, na magtindug in kaibanan. Ulinan sin tuu niya bihan, ayaw. Oh, ayaw. Lawa, ini pagkuan mu. Bang kaw mamaupu' kaw amu in tubig, sin tuu mu, pamupaupuan lanuan mu sin lawa. Damikkiyan bang kaw maglanu' sin najis, bihadtu da isab, ha supaya kailu, di' kaw kalummian sin amu in najis iban in tampal pa tuu, in iyan pamalan. Na mura-murahan, insya Allah subhanahu wa ta'ala, nakawa' natu' in adab sin istinja, adab yata'allaq bil makan, bid dukhul, bi qada'il haja, iban sin pa jiha. Insya Allah ta'ala, balik yadtu lumatun kitaniyu pa dugaing, bang awn pa pangumulan hibus kātu'niyu sin Allah ta'ala. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. Bang awn pangasubu manjari. ذكر من الدعاء، الأذكار والدعاء. Bang awn pangasubu. Susi, yan ang ating kami pag-intaw. Mabaya' kami humati na bang unu in makasampurna' sin kasusihan sin tay, laung ta pagjamban. Amu Sampurna' na tuud siya. Way pagbata-bata. Suchi na tuud siya. In magsuchi, in mahalga' dayn duun tuwan, maig in lummi'. Iban sin bakas sin lummi'. Bukun subay amu in 100% mapariksa' mu, mapasti' mu, way na tuud. Amu in talumpungun mu madtu bihan. Ayaw. Mamarahi na غلبة الظن. Amu in ha lawm sin huna-huna mu malanu' na ini, okay na yadtu sin sa. Misan way na dugaing yadtu biya' na yadtu. Manjari na. Bang laung mu 90% okay na ini, okay na. Bukun kaw sambil palian na in manga buli' ta paglanuan. Ayaw. Na. Awa pangasubu. Way na hamut. Way na hamut. Only this. Only this. Way na nabakaw. Way na labung. Yung kuwan, yung pagsuot. Yung pagsuot. Ang yari amun sumud. Oh. Sumud ini. In amun gumuwa'. Iban sin amun pamundahan. Sawa, sawa. Unu yan, tuwan naman biya'. Gumuwa'. Ay, iban sin amun magsukpa sa wakatan. Patawn na mamandu. Kain papatama na ku, ha? Sumud iban gumuwa' na yan, tuwan. Yan ang certificate yan, ibang gift. Patawn na Jawa. Oh. Kuwan ko ra kuman na Facebook mo. Yaw, na, magpanta na kanya-kanya. Ayaw mu na post. Amu ini bang kita sumud pa sa oras. Bismillah. Wait, pas.